Crack so fast. Ima, ngifuna ukwenza so. Hayi bo, yabona manje. O moderator kwa nna ne? Yes. Good. Yes. E kae filter ya ka? Yabona manje. Mara o ka nkira motho ga wa itse. Re ka ba nice nyana bjang. O ska wa ra shem ko nna a never shebelle ke batho ba e 100 and something. E ya kwa ko bo 200 300. I never no ko tswa if live e tla ko tswa shem. O tla bona wena. Yo vela o o restricting. Nix. Yo. Guys. Chico, try na chomi ya ka motho o nyaka ho rape. Wa hlanya o re kanti ka mtshaba Chico nna. Wa Yeah, umtsaba Chico wena. Chico ka ni mtshaba Chico. Chico nna. Khanye mngani wami. Chico. Hi, Chomi. Ngizikhiphani? Sharp wena. Ngisharp. Hello, Chrissy. Eh, ke nyakile ho ntsha my sister. Ampore. Ampore. Ne o setse bjana gore ko ntshe ka tlala hello. O sharp. Ke sharp mo. Ha o ncengi wena. Le nna ke sharp. Lesego uyathanda ukungilandelela? Hayi wena Khanyisile uthole mina. Hayi, uyathanda Saka. ukungilandelela. Isaka. Ah. Ah. Umazelaphi? Yebo. Umazelaphi ukhanya? Kuma Famous. live how. Famous blind. Uyazi uyazi uyazi. Leso akusayilwe wena ko Brazil first ne. Nina labo nina labo bama 750. Cause wena we Eh wena Smile uthi uyama 7 seater yenzani? Yini inkinga la e-South Africa nje? Inkinga yani manje? Abantwana bethu bayaphela. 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 Why khanti why Kanti why kuthula uChris Ke itse ska re tlo complain. Why le complain? Why le complain? Phela re ditulo rena re dibanka mo. How la complain just because I want to gift wa gift nna ke le Hambe nama-bless. ke motho wa ka. He's my no, it's my man. Man. Anyway, nna Thandeka ke sa nyaka le wena Brazil first cause wena nkere o itse Khanyisile. So tla tsamaya le ena. Ah, shiwo mmone motho a tlo irang. Khanyisile utse hi mos. Eh? Utse Khanyisile mpotse nnete. Wait, how do you know Thandeka? Mpotse nnete nka so judge. Le ile Ke ko di-live. le ira ntho e lang kere? ha Aowa, nna ke Ah. letšitši. Oh. Le ke letšitši la Modimo. Ke mo khaphile ko mohlangene last I week. was never a bully, me. Baphela. Ukrend Smile mfana. Ngimnandi wena. Ah Stella mfana ngemaswiti ngema-lollipop. Uthi uyaphi next week? Ngemdlalweni Sunday lapha eCarltonville. Then Saturday ngeBrazil Fest. Awuhlezi uzola ni. Ya bese nge-one lapha kuJazik. Asivaye ndoda uye kukhamisa. Ya, ngeyi-1 sizohamba khululeka. Ya uyoba interviewer phambili le. Hayi mina Kgopela ho botsisa. Smiley. Angibuzisi umuntu imali, ngisebenza ngemali. Smiley yini ukukhamisa like wakhama? Yeah. Yetsange? Ho khamisa ko khama like oh Atlhama. What's that? Ku What's that? kuyifaka. Oh mukhamisa isn't like oh khama. Ishi mani. Ah, rote 2 minutes. Ah mara Thandeka. Eh. Ish, Ashton, thank you. Yeah? Okay, oh No, khama noma Smiley. ungamsendela ama-gift noma ungamsendela i-money gun, okushaya isandla lo. Yipedi Uthi uba wafa you saying Ashton doesn't send money guns? Hey. Awumazi wena u-Ashton. Awumazi u-Ashton. Awumazi, awumazi u-Ashton. Yeah. isiZulu sami siyaperforma these days. Ngiyakhona manje. Akasisendi money gun kuyaphesha. I never I send a money gun. Yo. Okay. Mina ngizwa le ndaba ngiyizwa ngawe, yeah. Angithi uthi yena ngeke ngayisende i-money gun. Okay. This person sends over money guns wena. Uyabona ukuthi uyaphapha. Hayi shem, hayi. Uyabona ukuthi uyaphapha. Uyamazi lo muntu wena. Ula. Tau, tau, tau. Naka tau. What? Tau. No, o senda ditau ko live. La yone o senda ko live nyaka fela. A ga sende tau ka mo a gafe gape ngwana o mongwe. Wa itse gore o nka half of it, half of tau e o e nkang ke o dom. I never ke tsena, a ke nyake. Maka, hey. Guys, Adam bana ba bangwe na re batla o tsaya wait. Ha a shem. Eh, da wena. Na khopela o bone. Ene khopela o tsene ka mona le camera. Khanyisile le Thandeka ke le bone pele. Yo, hello, lapho tanko Smiley. Asathile. Yo. Come on, Smiley. Yeah. Come, Smiley Joe. Smiley Joe vela Joe, ah Joe. Hayi bafethu. Smiley Joe, come on. Ah, man. Ismail uyabona manje uzoletha ama-troublesome. Okay, ithi ngi-ede lo munye. Guys, bazongikhansela ne labantu laba. Bazongikhansela ne. Bazongikhansela. Hey man, akekho ozokukhansela man. Wonke umuntu oyojoyina la uzomuzwa uscream lo Smile. Asinandaba nakuthi bakhala ngawe. Greet us. Smiley. Join. Unjani boy? Eh Chrissy, Khanyisile Lesego. And then you continue talk to your host. Thank you. Thank you so much, Ashton. Ashton braka ke a kopa le ka ba Ah ah. Ah le ka ba ntja he. ah. Ah. Ashton Le ka umuntu ba wami, guys. pudi he, Ashton le is ka my ba heart. pudi bra. Umuntu wami. Ah, ujoyinele i-screenshot lo. Screenshot Thabo. Ah, shame. Thabo. Shame. At least happy birthday, ne? We love you. Ah, izabuya la. Eh, what a dream come true. Ah, yendoda. Okay, Tsego sizoku-eda ne? Ubehave muntu wami. Ngoba ke nna ko edileng. Sorry guys, I called. Ngifuna ukufika e-1K. I want to be on 1K. Mwah! Smiley uyakhala, uSmiley uyakhala. Uthi hayi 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 ungayenzi kakhulu. Umuntu wami lo. Why manje lona athulile guys masikufaka ungathuli hayi. Shem ene o ngiyetile ngwana batho. Guys, bana ba bangwe ba batho ba batho. Ke mang a ngiftileng? Ah, mo girl dankie. O tlo nthela on. Sanibonani. Yo. Hello guys. Tsego, are you gonna start again? So, hello Chris Wiz. And then? Unjani? No. All of us. Uyangisho ngizala like one by one guys. Yeah. Step by step. Ungathi hello guys, uthi hello Smiley, Hello, Chris. Chris unjani? Khanyisile, Thandeka sharp. Okay, Then one, two, one, two. uzokhuluma no Smile. Okay, one, two, one, two. Hello Chris Wizzy. How are you? Sharp kana. Ah, 100. Hello Khanyi. Hello. How are you? Sawubona. I'm Nacho, like ngisharp. As usual bheka like dream come true. Aye. Uthandeka yena wawusambulisa. Sekse. Shol sifa. It's fun. Dumelang guys. Oh. Hi. Hello Makhumalo. Le siame. Re sharp. Smile oh hello Makhumalo usabulela something matter of life and death. Hello Smile tjwa khambani yami yami ay gcwala khambani ba. Smile khuluma say something Joe. Mnandi wena. Ambana bheka yazi kambani I smile a lot. Yo mina ngismilile. Ngikuke lo. Joe khambani Makhumalo. Eh? Eish, awuchubeke mona kushayibula ulu jo yo o reng o re botsang. Wena Smiley, wena wena abanye abantwana wena uyakhendlile wena. Tshego never go bala, but Tshego never go bala. Eish, ane Smiley. No, guys, wait. Smiley kgopela follow Tshego because there's no way. There's no way. Yo a bona please jo ka o kopela Christmas ke a tlala jo jo. Thandeka ngithi usazohamba nami kayi-one uzofa ukuhamba nami everyday uzobona nje indlela yonke sihlangana namadrama. Eish. Ah bheka angisingidrama mina ngi-dream come true. Eish, I'm on 1K. Baba ngiyakugcwala baba. Ngeke lasinami. Gcwala jo. Yeah. Kanti abantu kahle kahle nina labo makhumala labo Chris ningena ema-live abantu sobanigifta nje simahla nje kanjalo. Mfethu uma ngiyiphi. Mina angazi, hey, Futhi thina angazi. samakhabothi nje. Akere ba jongile levili leo or ke eng ntho e mo profileng ya gago? Ah, la ropa. Chico, Chico, nangu Chris, no, Wakhale Smiley, into like nangu Chris engidelela. Smiley, indlela yokubuya kuwe nathi siyagiftana. Smiley ima ithi ngikhulume ne-role model yami Thixo kantini wangilwisa ukhulume naye mas. Hade mfana, hade bro, hade ntanga like nami Phela ngiyaphila nami so ngiyamukela uSmiley hawu. Smiley, Gamba. I'm your number one fan from Kenya, bro. Tweka, bro. Shit, man. Hey, Chris, Eh, Chico. better come back. Nandi. Ah, nna ke wete jo. Khanyi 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 kha khanyi kha mas maka. A reng ke slogan sa lena jo. Hello. Lesego Makhumalo. Mfana Smiley ithi mina ngifuni angisho mina ngina YouTube channel so eish ngizodlani abantwana bami bazodlani yabona wena at least unama royalties Ah, guys. Eish. and Smiley ngifuna ama royalties wami ne ungafuni ngiye kusifiso ne Ashton. Yo. Aha, khululeka mntwana yami. Ya, before ngiya kusifiso Ashton ngifuna wetsa isizwe Chris sicabane bathong. ngicela ama royalties Ngiketsa. wami Yo. guys ngiyaphuma sizoyiceda ne la Bye, Chico. Yo. asikayiqali lo uphumile. Ya, Okay, Smiley mfana. wait. Before we continue, Emma, Tshego. Ah, ngicela ungangikhiphi so uthini? I won't, my love. It's okay. I won't keep you uyazibona. Uzohlala la, uzolala la, okay? Yeah, ngizovala imic. Mabakukhipha ngizoku-add again, okay? Manje ngicela ukuthi ungenzele i-favor. Ngicela ukuthi uvule ikhamera. Bheka ngihleli ngaphandle kumnyameni. Yo, eish. Ah, uSmile ufuna ukubona ukuthi unjani. Ngibonakala. Ngicela flash. Like ngihleli ngaphandle guys so kumnyama like abafuni Mawuvula ukuflash, ikhamera uzokufollow, oh uyakufollow yabo. Sengivula Mawuvula ikhamera. ikhamera he's gonna give you a number. He's gonna give you his number, yabo? Ngivulile angibonakali yabona. Ngihleli ngaphandle emagaraji yabona. Asikuboni. Asiboni. Awunama ngibonakali. Yimi loyo. No, your camera is not on. I-on. Oh, eish ngilimele so. Ivulekile. Angathi No. ayivuleki ikhamera. Una how many Oh, followers? Hayi ningayenzi so. Ngingabheki leso. Yabona angibonakali like Ah, wait, ilo ukungitshora onye ukubonala. hayi sanketsa bjang. Ai, tsela o montshwara ba tlo bonala. Tla re but yeah, chomi tsa hao di na le difounu akere? Ira torch ka difounu tsa Iyo ke bona. botsa ba flash. Eh apa go light. Ke a bonala. Yeah. Yeah. Makhumalo, ne? ne. Yebo. O edile filter. Now No next. Sorry. Aka era filter sondeza. Yeah, ra o bona no, wa bo? yeah, Rabona. Tsari botsa ka montle man sanketsa bjang la bona kana. Okay, no ra o bona. Smile wa mmona akere? Yeah, ke Smile, smile pa. Eh. Yangibona ntwana yami. Yini ujabulile le. Utsho ngijabulile, jo uyangifila mara jo. Smile, are you coming to Middleburg? Yes. Smile jo ngijabulile jo ngathi ngiyaphuphanyana cha. Ngiyakutshela Joe. Tshego. Tshego o tlhalaphi? Ke sa ke tlo botsisa. Yo, shell garage sithoga Thembisa. Yo. Ah. Smiley. Ah, Smiley nganziso bafethu. Tsela ukuthi khopela bona ngwana o mongwe ka o khopela. Yo, Joe. Khopela bona ngwana o mongwe at least a nke picture or something. Something Joe. Khululeka mntwana yami. Yo, mfana yo ngiyacela. Isithuka silapha ngase Ogmore. Yeah. Yeah, le eshel garage vele. Nna Thembisa. Okay. Uyabona lapho kuyiBoysand. Ngase Boysand yazi khona. Yo, Thembisa. Ishi. Tshego e re dankie mos. Ah, Smiley Joe ngiyacela Joe. Tshego e re dankie ba o giftile. Ayo, ayi receive yaseps. Ngicela ukugifta bani ngayo Smiley ngathi ngizokushaya Ah, ngakho. Tshego. Ba giftile wena no. Oh, thank you. Giftiye. Ngiyakubulala Eh, e re dankie ba giftile wena no. Yo, thank you. Ke mo ngiftileng. Yo. Hey Smile udluliselela kimi hey. Smile. Oh guys, nami ngisacela ukukhipha umuntu ohambile. Hawu. Hayi ba ungangikhiphi mina. Ha ngifuna ukufaka ulaka. Ah, Smiley nakamani ngicima imic. Ay, ngiyacela ngiphume. Nginikhipha. Oh. Makhumalo naye ngathi uthulile. Makhumalo. Eh. Uzobuya. Anke ga re ra bua o ipuela. Tla boya ngwana. Guys, Ashton, yo, I get, I don't know. O etsang? Thank you, Ashton, thank you. Gift ya Nthabiso yo angeke. Makhumalo, nkare Tshego o batla so a re wena o thulile ana o bonala bo. Sorry. So nkare o batla o bua le wena something. Oh, Tshego. Ah, bona. Makhumalo. Eh. Ba ka se botse ka Tshego wa re wa etsang ka ra o utlwa wa re he, mara mo a ke yo mone. Same time ba o shapa ka ba o phetela Thank you, question or Ashton. statement o itse goreng wa kgathala yo Tshego. Ai ngwana ke. Like ba nyaka go kenya motho kopela o boe nna gore wena ka nka ra o re fetawa nna re ke di-dream come true. Yo, sorry, please, kopa stage. Ba re yo sorry. A le nna se nna jo. Oh, Tshego energy yago. Yo, di a boa shame. Smile. Hamba. Awusiphe lo muthi osebenzisayo nathi ke bahlanye kanje. Muphi umuthi manje? No real, hey. Ah yes, bale ngeke ndoda abantu bazo. Ah, General G, ah isaka lo. For the baby. Yona Intwana General. yami. Ubheka Sanibonani. Yebo, sawubona. Ninjani? Siyaphila wena unjani? Eh mina ngiyaphila guys. Ngithe mangibona le live ngathi Yona G. Yona General. Hey, Tshego Tshego ya gago. Kambani Smiley? Ngimnandi wena ne. Ayi mfethu ngila eMpumalanga uthi yami. Yo mfana wami thina siza next week Saturday. Thank you, Ashton. Nge 20 nge 25. Yeah, mara siniyazi mfethu shay in and out. Yeah, plus akukho kude it's 1 hour 30 vele. Yeah. Empumalanga va. Emettleburg. Eh General. Sure. Uyazi ukuthi ukhuluma nobani? Mama nobani? Uyisaka kabo wazi nevoice yami ngutso wena siphehlela. Oh, Tom Thakathi, Tom Zizi. Ubek wena saka ndini. Ah wena Tom Zizi wena hey. Hamba ntwana yami. Ah yathi Tom wena. Uyeda emafuneralini. Ayi mfethu ngiyeda emafuneralini awuthi yami. Hawu General ngiyazi lapho nje uhleli namadoda. Awushayeleli ma. No ngihleli insizwa madoda. Yabona wangisuke namhlanje ya ngiyakubulala. Tshela induku. Awuna bhedinyana liwani lapho. Ngidle lo mntana lo ubani konje lo mntana lo Smile. Lo chatha naye. Yeah. Ah la mntana lo ya uthi yami ngizokufonela ngikutshele. Ay no. Ngibonile laphaya ngithi ama Uyangizwa? Oh, ay madoda rara ay. Ay. Smile. Uzikhipha. Ah uthiyami bengithi ngiyakucheck Thiyami bengidlula nje ngithi thi ngibingelele uthiyami live. Awuyazi mntana yami sizoyiqeda ku-WhatsApp. Ayina flow uthiyami. Ngisaleli kahle. Cela ngilandele afollow please Joe ngiyacela cela Ngiyakufona ngiyakufollow Jero. Oh kambani yami awungishayela inamba Joe 2 seconds like ngathi uyangibhiza. Mara seku 12. Mina amadlozi amathi ngingaculi ngo 12. Hayi hayi Joe thokoza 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 hayi. Yeah, ayinankinga. Hayi. Hayi Joe. Hayi. Ngisaleli kahle guys. Eish. Bye. Sanibonani. Yebo. Shakwaliwa. Ni right. Yebo saphila unjani? Smiley kambeni kanti maye bumnyameni mnganami. Smiley. Thank you, Ashton. Ngifile ekhaya. Yo, yani. Bathula abantu. Hola, Nelly. Hi. Hey Nelly. Nelson. Hi Joe. How are you? Shabona. Ah, Smiley. Ah, Joe, ah, sorry ke ngicela ukucima mic noma Smiley. ngibulisa. Ay, Smiley. Khuluma nami. Mfana ucasha uthi yami mfana. Ngiyakufrayisa umcashe. Umcashe mfana. yo ngathi uyangifila yo ngizokungenzani like 3 times Ah, wow. mfana bakucashe mntwana bakucashe. Yo, mina ngishayile into angizenzi. Yo. Smile, angiziso Joe. Ha o robale wena Tsheko today. Ha o robale shem. Joe akirobali why? Tshaba lo robala Joe ngare ngazitsuka. Yey, careful. Ngiyabotsa makhumalo. Hayi ha o robale shem. Ku ri le vo general ne ke joinile live ya ile na nxapa ka ntsongo wa bona. Ei, ka tla go Smile. O joinile wa feta kore ke bona diwawa ke tsebe ke entseng. Hey, Joe. O mara o itse ke o itse ke entseng? Ke tlhapile ka sunlight ka tshasa ka Vaseline. Joe, ya mperekela nje. Tlhapo wete. Yeah. Eh. Smile. Khiphe iseshita. Nzini Smile uza la Joe Smile. Uva Joe. Mase kufaka wathula siyakhipha. Yebo. Yeah. Yeah. Don't interpret fast. Ama entertainment time manje. Yawona uyi-character mfana thi. Yo. Smile uthi mayifaka ekhipha. Mayifaka thula sayikhipha uthini Smile ngazongishaya ngewawu like ngihleli nabantu abangilimazayo ngizoba Masikubanga wathula sakhipha. Sifaka wathula siyayikhipha. Masikufaka wathula, masiyifaka wathula. Siyayikhipha. Siyayikhipha. Yebo. Like Joe into engizwile. Awuvela Joe. Kumele ngitholele umama Joe mina yini ngila sibona. Smile, ngiyazi ukuthi nabantwana mani mina ngila sibona. Yonke into inokugcina, bheka ekugcineni akusinoma ubani angithola. Khona ezinye izinto Joe. Sanibonani. Yebo. Yebo. Njani? Siyaphila wena njani? Mina ngimuhle, wena njani? Ah ah. Hey Smile, Grootman. Ka mo rata Tsego, a ka mo rata shem. Ngicangilani. Wena sikukhiphi wena uhlala la. Yes. Smiley. Yeah. Joe. Yeah, troublesome. Ebhudi FYNK uthini like ungafili otherwise qhubeka ngale nto yebo sabulisa. Mtshele. Mtshele. Ah Joe like singaqala kayimeli. Sicela uvule ikhamera ama-rules akusiyi like le nto isegazini bafethu. Ngisemnyameni phela bakhishini. Mina ngibonile like ngisekumnyameni. Angisekumnyameni awuthi yami. Yaphela i-10 seconds yovula. Ke kry Ama-rules. Sekumnyameni la. Eyi. Ah, eh. Ngathi akakhoni. Eish. Eh. Eh yangihlula lento ngiyapress Hayi yangihlula. nami ngiyabamba Joe ukubheka like ayikuhluli angithola. Wena uhlula yona. Lento ikhuluma nawe. Joe, Eish. ubani lo? Ubani manje? Entango yasibora Eh, vula wonke ikhamera like how was your day say something. Eh Joe, nembidla la. Nami angazi ukuthi ubani lo. Hleli nabantu. I don't know hey. Angazi. Wabe kushebeshiti mara. Shebe ukwatile lapha. Ah mara. Abe kushebe straight. Jehova. Hey bantu. Smile. Khamba. Abanye sebafuna bolihle la kuma comments. Ubani le? Ebusuku so. Ah, Angithola ma. Kube yazi ukuthi ulihle he. Ubani maye lo? Yo, hayi Siteo. Smile. Kwenziwani? Ah, SP. Smile. Ishi. Ishi. Emang guys, F1 FYNK wabua. Yeah. Oh, tufuna usmiley. Yeah. Oh, smiley bakhuluma nawe. Sorry, ngicela like ukukhuluma njengelasibona ngithola eish ngiyazi ukuthi amalama lazi ukuthi ngathini. Anye like FYNK. Ah, smile akakufili Joe, hayi lale nto yawo nayo. Hayi sorry. Ah, ngaze yabuya. Whoa. Ke re o a ke montsi o a ke montsi o. Kahle kahle wena Tshego zengezinye izinto zengezinye troublesome. Like ngiphila so everything so like natural mara emaqiniso nambona bathi nangusmile yo. Ayi ngiyayenza ngibathi bathi hayi phela i-10 seconds hayi thi ngikhulumela ubaba wami yabo. Ngisho phela mina ngiyazi. Ngisho egwababa. Wena Tshego wena wena blind mfana. Like usmile lo. yo. FYK. Ama nawe kumjita chaza ukuthi why afuna usmile maybe ufuna ezikasmile. Nangusmile kokugcina. FYN. FYNK. Angizobathi Mtoni out. Kuphi? Emehluleko. Yeah, yes. Yeah, cause ngibona ipost la. Yeah. Asozo sokuchecka. Hayi bheka phuma usemakuleni. Ningasibambi inkunzi masini. Oh, angisabi mntuni. Inkunzi yani? Ngikhona phela this time ngizobe ngikhona ngithola. Ungawari inkunzi yani? Ngoba namanje semakuleni phuma nje nangu-smile. Bouncer, bouncer. Awuyangistressa wena. Oh ungastresseki. One at a time, guys. Yo, eh. Ubani lona? Chucks. Selimhlophe. X X X. Come. Hola, hola. Hola, hola lwena. Ekusekurina. Wonke umuntu ugrand ngithi. Yebo. Hayi Joe, ehlathi kusebusuku ekuseni. Wathi khambani gawu. Are ekuseni. Uthini hlathi ekuseni. Kanti A tshegwe manyana tse yo. Ayi lo maka guys, ne ke batla tsebe chomi ya ka yo. Angeke. Angeke. Ngithomi. Tsala. uChris wonke lo wenza ukuthi uthi ukwahlanya Nna a ka mo ira next, nna ka mo ira next. O mo Wa ipolelela ngwana o mongwe. Wa ipolelela ngwana o mongwe. Shebe bani ba ke di-connection. Ke di-connection. Yeah, click yonke into akusini atmosphere ngaphandle. Like yo, wow. Le. Hello Clarks. Sure. Njani? Ya ke grand yona. Nawe ekuse ufuna usmile. Ekuseni. Ufuna usmile Usho kanjani kanti mfethu? or bowufuna ukuhlala nathi? Clarks. Clarks ungamameli uThego, angithi ngifuna uku-accommodate. Yebo, utlweletse ngara. O batla go utlwelela o ne o nna mo paneleng. Ne le nna ke re ke nyaka gore le nna ke joine dilo tse di etsang ngara. O batla irang? Ke nyaka go etsa dilo tse di etsiwang le nna ngara. Like okay. Like what so? Aye, o etsalang, o iralang. O tsang, o etsetsetsa. Nyaka gore tsatsela. Le etsang le gore lona. A ke la bua ka di-version tse di tsa lona la tlotla ngara. O ba se one love, e ba o tsalang di wow, wa fetsa. O tsa blind date. E tshego. Oh, sorry. Wait, khambani kanti. A reng? A Tshego ngathi usekakini mfana. Sorry, o botsa mang gore o etsalang? Wonke Ba re umuntu Tshego. ngapha. Oh, Tshego. Ba botlhe. Ke tjho lona o. Oh, kaofela. Oh. E tlangs. A wa tseba nna a tjho nna bona nna ke butse pelo e etsalang. O tsala di-dream come true bona nna re one bona ke happy ha ke tsebe ha ke tshepe like yo over the moon. Ah, Smile umtsolepi lo mo. O tsalang Tlaks, o tsalang Tlaks? Ha o tle wena o tsalang o reng? Sa tlo kgotla. Thandeka Maleng o kwatile. O ke kwala Ke mic tla wa kgotla. kwatelang ka re Re ha hona happy ntho Joe. nka ke tjhong nna. Yo. Tlaks ke re ke a te tshwara man nnetse kgotla happiness ele tjo nna bona o tsala le bona dream come true. Ba re Ke smile o mongwe. Hola. Smiley. Smile. Eh o tsalang o bona. 2.0, 2.0. O mmele profile picture. Ah, wa tseba smile everywhere. Wa mo rata mara not so hani ntanga mme profile mara sheba o utswa di-likes ding tsa smile. Ba sa na lo search bona o hlahisa snap sa smile wa totsang. Ai. Se mara ka montle mo. Maphela batho a. O etsang? Catfish. Or ke TikTok fish. A re sa tseba. Re sa mmina fish mare na le mofish. Cause no ke nako tsa go swima no wa shisa ka bona marotsana. Vacation bo di Cape Town kwa go Durban bafethu. Careful. Ani Batho ba vele. swima daylight. Ani vele. Yo, yo, never. Esilak sorry sibani. Like with all due respect, I have like I meant everywhere I say like not thine. Angeke ngizokwenza so ngithande I kahle. meant Ah, everywhere. Awayithola. Nebezai. Awayithola. Nna re gale re mmele di-wallpaper di kae kae ya bone like Usi. tsa re dikgathile mo le re phetse ko morago wa menyako something wa ntshwana like sheba ka ngwana yo. Ka tshwara ball pen ke te troll tso ke ngwala smiley like ka ntho e ga itse jo sa etsa so ka snap sa ntematsa jo. Yo, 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 yo. Etse ke eng? Ke dutse le batho ba bagolo mo ke a respecta ne kopela batho ba bagolo take over kopa le galemeleng lenyatso nna ke bona kotsi. Kopa mic. Kopa mic tlala kopa le galemeleng. Thandeka. Yeah. Hayi sibhekene nenye le. Tshego we. Ah mfana ngiyakutshela ngithi icasha lomfana. O nna Thembisa sker. O nna Thembisa sker. Tshego. Hi. O nna Thembisa sker. Tla o tseba nna o ka re wa mpona. O nna Thembisa. Ke tlo irela something nice, chomi. Wena letolo la ka shem. Tlala. Tshego. Yeah. Hey. Tshego. Yes, Daddy. Oh, yeah. O check tena ntana ya ka. Sure. Vele basida. O I'll text o her, no ke so. reng le na le maaka shem ha neke. Eh? That's why ke re le ska montsha o nna mo. Hey, ke hao. Tshego bolela le Silax mo. Kgalema lenyatso take over to you. Re fa wena e. Konyeke Tshego in blind date. Tshego. Yo ka mo nahana yo. Ne sa texta Daddy, sorry. Phela dreams come true. So sa dlala ka opportunity. How old are you, Tshego? How old are you? Mna 21 ngicela ukushaja ifoni ngiyabuya iyashasha down. Charge still ntwana Ka charge. speed. Ke reka speed. Ntwana still ntwana ke dream ya ka ke tima ntwana. Jo. Yo, yo. Hayi. Esilax. Yazi kwenzeka esilax yazona khambani jo. Wena hamba uyogeza ngani nge-lux. Yo, ah, ah. Yo, ah, ah. Ah, ah. A reka Lux. Easy, Joe. Yo, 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 yo. Mfana o thula thoko so mara. Yo, ah, ah. Smile khopela o mmitse o ka o khopela o mmitse. Yeah. Ah o ha una choice. O hashe. Mara mfethu o ya ka di age bothata. Imagine the yo. Yes. Usi. Ai timile phone e. Ai nna ka mmatla ngwana a boe eh. A re eh guys khopela o khomo eh batho ba baholo kgalemang lenyatso. O kgalemang ka re o tla kenella wena. O tshika nnete. Ah wena o tla kgalemang ka o tlo boa ko wena shem. Eh angeke. Hayi. Phela sentse ya bua. Sentse. A sa bone Oki. O rile santse a bue le Melo a bona Silax a re eh Smiley. Hauwa. Hauwa yang. O ska wa ga wa nesho mfana bothata ke age bothata. Eish. Mara ena o bonagala le monnyane shem. Yeah. Ene ke le boditse ka re o ka mo eda o. Hai shem. Ya ne. Silax o sharp chomi. Yeah, ke sharp. Haibo o girl or a boy? Ke boy. Oh, how old are you? 16. Oh, you're a fan of Smiley. No, I'm not. I'm his fan. That's okay. Guys, lira ngono a ke ngwana guys. Kan la hafo. Okay. O nna ko kae? Mo Ebony. Mo Ebony, okay. Se o na dlala ngere ska monka serious. Yeah. No nyako bua le smile. Hayi ngeke. O no nyako no chila ka mo paneleng. Yeah. Right. Problem ya rona ko re no ngere a ra restricta live. So like o monyane like go joina live e so ba tlo mo bena bo. So mar o nna ko di comments wa commenta ka mokgwa o ratang. Wa ba chomi. Okay. Okay. Yeah, gore ba ska mo bena angere. Sharp chomi. Ke direla le gore tseo ha a boya mo a ska o tsena eish because profile ya gago ei ke mathata shem. E mo tshwarisa stress. Anyways, hi Melo. Hello guys. Hi. Yebo Melo. Oh, wena Melo so mare no o khomotse cause o tshaba tshewa ngere. Hayi ube asuke le mametsa bosh. Na le maaka no o tshaba gore hello cause ba itse tseo tlo ra emanyana jo. And next day bekusamfile stage gore ringe Afrika. Ka re tseo nna ka se fetseng. Esha, ke a bona gore a bela ena ba ka se fetse. All right, chomi. Bo ba tlo bua le Smiley. Ah, Smiley ntwana ya ke. O ke ntwana ya hao, okay. Wa itse gore ke ntwana ya hao. Ah, ke no re most of the time hlezi ke lona mo le nka reng. Oh, Smiley o ne o thusa ngwana o mongwe? Be ke no ya ke mo check. Oh, okay, no re mo check-e. Ya go ya. Okay, mo check-e a shwa nke re paneleng mo check-e chomi. Tama ba Smile. Next one. Ah, ba lo hlezi le busy joy. Yeah. Wathola dintaba. Khathetse. Yeah. Khathetse. Ah. Kgathatseke ke eng? Ye ya kgathala ne go bua motho. Smile like Smile a bua ke tswalo so. Ke so baba natural ke nna sangoma. I am still thinking about subscribers. Eh, thatha screen lapho, thatha screen. Ah, re batla subscribe, batla subscribe. Ah. Ah, now ska wa ga batho a ke ba forced to please subscribe to my channel. Bona ba tsebe gore na ke ya ba etseng. Yeah, wa itse, wa itse. A re post ntse. Ntwana ya Ismail. Tamba. Jwalo, jwalo. Ivali ishoti lebuzi nayo iphumlungu. Yo mbani ayilela msho manje. Leyazothi ndiyayizwa le. Ah, leya futhi worse leya. Kunyeke. Ayizwa. Ismail o kae kunyeke vele? Hayi ko robetse ke le one wa bona mo soka. Manje niya nini e-studio ntwana ngishayele round. Studio thina. Hey, lento yenu yenza nini rekhoda nini manje? Shutela la ekhaya baba. Nini? Every day. Kusasa siyashuta na kusasa. Sikhathi bani? Around 4. Oh. Uvele. Ngiyazi wena. Ngicela ukujika jika. Khululeka. Ngizoza nomsangano. Awu uthike umgwadelo uthike. Umenzeni wena? Uhlezi umntwana afuna ukungikhapha yabo. Ayi ngiyacabanga uTK uyosibulala endleleni uTK. Ayi shaya imoto le. Oh, usaba ispeed kanti. Baba, yebo lapha kuyahanjwa lapha ya baba. Usaba i-210. Ayimi baba. Awusaba ukuthi uzongena phansi kwe-truck mfana. Hayi na uyayazi ubusina uthi. Ah. Impilo yakho nje. Impilo ye-7 seat. Shapong, bye. Sure. Here we go. Smile. Sure. Iba second phone yacho. Ishina iniyabona guys. Hamba uyomtext lo muntu lo yani ngiyangibona ukuthi ngiwani. Kube nje nenginako. Ah, ngiyakubuza phela uma seyangiphoxa urwenzana ngayo. Mkhanseleni ke. Hayi, hey. Yo, live restricted for 10 minutes. Guys, eish ngithole restriction. Ish, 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 ish.